¿Qué pasa, amigos? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. El día de hoy estamos en un nuevo video para el canal y les voy a enseñar a hackear este juego Derby Demolition Derby 2. Pues yo lo estoy descargando, pues yo ya lo he hackeado. En un futuro lo hackeé, en un pasado, perdón, lo hackeé. Y pues sí me sirvió el hack. Bueno, amigos, todo estará en el link. Yo solo les voy a mostrar el video. Voy a hacer una pequeña pausa y ya vuelvo. Bueno, amigos, ya me he descargado el juego. Mírenlo, aquí está hackeado, amigos, en serio. Yo se los estoy diciendo porque yo ya lo he hecho. Bueno, entonces se los voy a estar dejando en el link del video. Pueden darle like, pueden suscribirse si les sirvió. Y bueno, amigos, nos vemos.